Allez. Donc walaɣ-ken, walaɣ ulac les lives, neɣ ẓriɣ belli txaqem ciṭuḥ. Ad nqeṣṣer ciṭuḥ, mbeɛd ad nɛeddi ar yiwen n sujet très intéressant diɣen. Mbeɛd akka ciṭuḥ win yebɣan ad d-yessiwel, y a pas de problème. Kullec ad d-yegri d ccfayat, s imeṭṭi kem-id-ttmekti. Kullec ad d-yegri d ccfayat, s imeṭṭi kem-id-ttmektiɣ. Fell-i ma tbeddel teswiɛt, mačči am zik ara iliɣ. Fell-i ma tbeddel teswiɛt, mačči am zik ara iliɣ. Bezzaf ay ɛebban tuyat, ma kkreɣ ad beddeɣ ad ɣliɣ. D zzman yeǧǧa-yaɣ neǧǧa-t, yermi fat i d-mmektiɣ. D zzman yeǧǧa-yaɣ neǧǧa-t, yermi fat i d-mmektiɣ. Fell-am ma tebren-d tafat, d ayen kan i m-ttmenniɣ. Fell-am ma tḍur-d tafat, d ayen kan i m-ttmenniɣ. Yettmuqul kan ɣer zdat, i iɛeddan deg-s ttɛiciɣ. Ma nemlal deg ur ikkat, ayen n dir deg ur yeffiɣ. Ayen akk nessarem nurǧa-t, ay ur d-iḍal ur d at-ufiɣ. Ayen akk nessarem nurǧa-t, ay ur d-iḍal ur d at-ufiɣ. Usma d kemmini, usma d kemmini, ibedden zdat-i, kem-ɛqileɣ ara, ur kem-ɛqileɣ ara. S imeṭṭi n wallen-im, ccwami n wudem-im, s imeṭṭi n wallen-im, ccwami n wudem-im, tjerḥeḍ-iyi, tjerḥeḍ-iyi. Ttruɣ ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-yettban ara. Yecreḥ wul-iw si nnhati, d idammen ur d-nɣilen ara. Ttruɣ ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-yettban ara. Yecreḥ wul-iw si nnhati, d idammen ur d-nɣilen ara. Ay ass amcum i d-luleɣ, wis ma tesɣareḍ yemma. Ay ass amcum i d-luleɣ, wis ma tesɣareḍ yemma, ma terfed-iyi mi isuɣa, neɣ tebra-yi di lqaɛa. Besma d kemmini, besma d kemmini, i ibedden zdat-i, ur kem-ɛqileɣ ara, ur kem-ɛqileɣ ara. Smeṭ-iyi n wallen, ccwami n wudem-im, tejreḥeḍ-iyi, tejreḥeḍ-iyi. Yettban-d wudem-im werraɣ, am yifer yeddem waḍu. Tḥekkuḍ-d nekk la selleɣ, tafat iɣumm-itt wagu. Yettban-d wudem-im werraɣ, am yifer yeddem waḍu. Tḥekkuḍ-d nekk la selleɣ, tafat iɣumm-itt wagu. Mačči akka i kem-ssneɣ, fell-am jemmleɣ-d asefru. Yejreḥ wul-iw, nekk muqleɣ, ddunit ziɣen d aɣerru. Yejreḥ wul-iw mi muqleɣ, ddunit ziɣen d aɣerru. Aywa. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, bɣiɣ kan akkagi ad ken-id-nessedhu ciṭuḥ. Nebɣa ad nqeṣṣer akka cwiya. Espérons que taɣect-agi teɛǧeb-awen aṭas. Espérons diɣen takit leqdic-agi, aǧ ad sexsiɣ tafat-agi, parce que elle gêne beaucoup. Voilà. Akka axir, waqila, normalement, c'est comme ça, comme ça, c'est bon. Donc, azul akk d aḥmayan fell-awen. Azul, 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 azul. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ yiwen n wawal. Yiwen n wawal, la mačči d tissit i ttesseɣ. La mačči d tissit i ttesseɣ. D lxiq i ttekkseɣ f zzman amcum i d-neggra. La mačči d tissit i ttesseɣ, d lxiq i ttekkseɣ f zzman amcum i d-neggra. La mačči d lwiski ḥemmleɣ. La mačči d lwiski ḥemmleɣ. Neɣ d leɛqel i xuṣṣeɣ. Ur teffeɣ-iyi tirga mxalfa. Ɣas di ṣṣura wid i t-tuɣeɣ, makken ara keyyfeɣ, ɣef temẓi i yi-ǧǧan tekfa. D ṣṣura wid i t-tuɣeɣ, makken ara keyyfeɣ, ɣef temẓi i yi-ǧǧan tekfa. Ṛṛay-iw mer ad ak-ṭṭfeɣ, ṛṛay-iw mer ad ak-ṭṭfeɣ, ggulleɣ ar d ak-xenqeɣ. D kečč i yi-igan akka. Luleɣ, a luleɣ ziɣ ad ggugmeɣ. Mect, bah. A luleɣ ziɣ ad ggugmeɣ. Ad ṭṭlam deg-i ttnaɣeɣ. Wa d ṭṭlam afag ttnaɣeɣ. Armi ḥeṣleɣ di snesla. Tanemmirt-nwen. Ay lhan ɣala. Eba, mačči d tissit i ttesseɣ. La mačči d tissit i ttesseɣ. Akka ara teqqarem. Win i k-d-yennan teswiḍ, in-as mačči d tissit i ttesseɣ. D lxiq i ttekkseɣ f zzman amcum i d-neggra. Akka ara teqqarem. Mačči d lwiski ḥemmleɣ, neɣ d leɛqel i xuṣṣeɣ. Ad teffeɣ-iyi tirga mxalfa. Tanemmirt-nwen arkulli, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ce soir, salut Laure, ça va, salut tout le monde. Azul fell-awen. Voilà, aql-aɣ nqeṣṣer-d ciṭuḥ. Ad nwali ma yella wi bɣan ad d-yali. Puisque ifennanen, Allez, anwa ad d-nsali tura? Anwa ad d-nsali? Allez. A yemma, ruḥ, ruḥ ar Naɛima Ṣaliḥi, ad twaliḍ. Wagi k-iqqaren niveau bas. Ad d-awiɣ, ad waliɣ niveau-nni ma ṣṣuten, ad t-saliɣ akka s ifassen-iw ar igenni. Wagi k-iqqaren niveau bas. Yemma, ur sɛiɣ ara niveau ma ṣṣuten, ad k-d-awiɣ niveau, ad t-saliɣ akka, ad t-saliɣ, y a pas de souci. Ruḥ ar Naɛima Ṣaliḥi, niveau-ines akka. Allez, anwa ad d-nsali tura? Top a Dda Ḥmed ak-iqqar, ddin Ṛebkum. Azul a ddin Ṛebkum. Wala keččini ar telhiḍ, ilaq ad k-id-ssaliɣ. Ayt Ɛmer Muḥend, azul Ayt Ɛmer Mḥend. Azul fell-ak Ayt Ɛmer Mḥend. Bravo l'artiste ak-qqaren. Voilà, atan, c'est un plaisir. Massi Nuɛam, azul fell-ak a Massi Nuɛam. Aḥeqq Ṛebbi, keččini ar d apumpun, xeẓẓer-tt kan, xeẓẓer-tt. Aḥeqq Ṛebbi, a wladi. Ḥader kan, ruḥ, ur teqqar ara axir. Allez, ad d-nsali Ɛebd Nur Ḥenni, Ḥenni. Ahat aɣ-d-iɣenni maḍi. Ruḥ a Ɛebd Nur, atan ceggɛeɣ-ak. Farid Ikubal. Ad k-id-saliɣ a Farid. Agi, azul fell-ak. Allô, allô. Allô. Kkes live-nni a gma, ma tebɣiḍ ad yi-d-tesleḍ. Ulac. Voilà, ulamek. Ḥusin Kabi. Ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, ad d-taliḍ asefru-agi? Ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, Ḥusin Kabi, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ asefru-agi, ali-d. Ahan yelha. Yecbeḥ usefru-agi. Ali-d, ad ɣ-t-id-tiniḍ. Allez, anwa ɣ-d-yinin tura, anwa d-yalin? Azul fell-ak a Mhenna. Ad nwali ma yebɣa. Salut Dda Ḥmed, formidable, bravo, bonne continuation. Azul akk fell-awen, grand artiste Dda Ḥmed, salut. Allez, ma yella bɣan ad d-yali. Ulac wa d-yalin, Ɛennan Ṣadeq. Ad nsali Ɛennan Ṣadeq. Ad nsali Ɛennan Ṣadeq. Ɛennan Ṣadeq, ahan, ceggɛeɣ-ak-in a gma. Azul fell-ak. Allô, allô. Allô. Azul fell-ak. Ça va? Wallah, ça va, ur k-in-nsell ara. Ur teẓriḍ ara Dda Ḥmed? Azul fell-ak. Ça va, yezzi? Ça va, i kunwi? Ah, ta lḥala. Ah ouais, aql-ak i tmurt, neɣ? Anida nili? Mais ça va, dinna, quand même, tebɛeḍ, temleḥ taddart, lɣaci, a sidi. Aql-aɣ taddart temleḥ mliḥ. Ah, wa temleḥ taddart, même lɣaci. At Fares. Allô? Allô, oui. Ulac, yesɛa ara la connexion. Ad d-tuɣal ṣṣut. Dommage, Ɛennan. Ɛaziz Décor. Ad k-id-saliɣ Ɛaziz Décor, a gma, pas de problème. Saɛid Kif. Hada Saɛid, ad k-id-saliɣ. Surtout ma yella wi sɛan tagiṭart, ad ɣ-d-iqeṣṣer cwiya. Connexion algérienne, a gma, acu ara k-xedmeɣ? Wallah, ar dayen, ma tesaliḍ yiwen, atan dagi, wagi, kif kif meskin, ata. Kusayla, JSK Ayt Qasi. Arǧu, ad k-id-saliɣ, Kusayla, JSK Ayt Qasi. Azul fell-ak, Sami, Sami, ad k-id-saliɣ a Sami, azul fell-ak. Atan ulac-ik. Yasin, Yasin Kasi, ad k-id-saliɣ tura, a mmi-s n Qasi. Zubir, ulac la connexion. Allô, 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 azul fell-awen. Ur sen-ttṛipundi ara, alors, atan ttblokiɣ-ten dagi. Ttblokiɣ-ten akk, win i d-ineṭqen ad t-kkseɣ. Ad iwali Naɛima Ṣaliḥi. Voilà, bloqué. Voilà, sali-d Dda Ḥmed Ḥasan Smaɛil. Ad nsali Ḥasan Smaɛil. Ssneɣ yiwen Kamal Smaɛil i ssneɣ, Ḥasan Smaɛil ur ssineɣ ara. Ssneɣ Kamal Smaɛil. Ad nwali Ḥasan Smaɛil-agi, ahat d gma-s maḍi. Hana, ceggeɛ-ak-in Ḥasan Smaɛil. Ad nwali, ahat ad tesɛuḍ, aucune réponse, Ḥasan Smaɛil, akin ɛawdeɣ. Ad nseyyi, ad nforsi ciṭuḥ. Ḥasan Smaɛil, anda akka telliḍ a Ḥasan Smaɛil? Ɛawed-it kan, un message a Ḥasan Smaɛil. Tanemmirt-nwen irkelli, Amaziɣ aqbayli kan. Ad s-seyyiɣ ad t-ssaliɣ, Amaziɣ aqbayli kan. Normalement, netɛedda akkagi. Non. Amaziɣ aqbayli kan, ulac la connexion. Azul, azul fell-awen, azul, azul i la famille Kacher, i ḥemmleɣ aṭas, azul d aḥmayan. Anzu, azul fell-ak, Anzu. Azul d aḥmayan, slim ɣef Lmulud, baba-k, slim akk ɣef la famille Kacher, di Kanada. Azul d aḥmayan a gma. Ils veulent tous monter, je ne sais pas. Non, atan, ulac wi d-yennan sali-yi-d. Jean-Pierre ak-iqqar sali-yi-d a Dda Ḥmed, ur yesɛi ara la caméra. Amaziɣ aqbayli kan, ceggɛeɣ-as tuga ad tɛeddi. Anwa nniḍen? Idir Razi. Razi. Atan Razi, syiɣ. Razi, aha ceggɛeɣ-ak-id. Ad sselḥuyeɣ, ad ssalayeɣ. Azul a Dda Ḥmed. Azul fell-ak. Amek tettiliḍ ay izem? Aql-aɣ. Ça va a Dda Ḥmed? Aksa, seg Lmarikan. Nek sini si Lmarikan, si Lmarikan. Aql-aɣ deg uxxam, nettferriǧ adfel, lmatch, ataya. Ah, oui. Taqurt-agi-inu, dagi, taqurt-agi-inu, tesɛa 6 mois. Tagi semma-as Jura, Jura, wagi, c'est un prénom berbère, a Dda Ḥmed. Jura. Ah, voilà, ah, d taḍsa. Ah ouais, Dda Ḥmed, ah ouais, bien sûr, ça va, Dda Ḥmed, bxir i telliḍ. Ah, ça va, gma, aql-aɣ, ass-agi, nni-as, juste, اعملوا ما تشاءون. Ass-agi, ما تشاءون, amek i qqaren Imaṣriyen. Ha, Naɛima Ṣalḥi, Naɛima Ṣalḥi. Ah, Naɛima Ṣalḥi. Ah, ya axi, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Dda Ḥmed, nekkni nḥemmel-ik a Dda Ḥmed, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi txeddmeḍ di live-agi, nettsuivi-k-id si syaki, la communauté-agi yellan dagi ḥemmlen-k akk ula, qqaren-ak akk Dda Ḥmed d aqcic lɛali, d argaz lɛali, nettɛuzzu-t, nḥemmel-it, continue, kemmel kan akka axeddim-agi-inek, leqdic-agi-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa fell-as akk ula, et puis voilà. Dagi nebɣa ad d-nini, nekkni nebɣa ad d-nefk asaweḍ akka ad d-nini, tanemmirt-ik, wellah, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Nsiyi akkagi d ṣṣeḥ, ila wanda nxuṣ. C'est normal, d lɛibad i nella. Teẓriḍ, même ddunit, tesɛa des inconvénients, des avantages. Lɛebd yesɛa des qualités, yesɛa des défauts. D tagi ddunit, akkagi. Akkagi tella, oui, exactement. Voilà, même les saisons, yella win akini ḥemmleɣ anebdu, yella win akini ḥemmleɣ ccetwa, yella win akini d lexrif, d iwǧiben ay axir-iw, yella win akini ur ḥemmleɣ ara akk, la ageffur, la ccetwa, la azɣal, wacu iḥemmel. Donc, kul yiwen, voilà, nesɛa akk les défauts-nneɣ, nesɛa akk des hauts et des bas, voilà. Voilà, c'est ça, oui, exactement. Acu akini a Dda Ḥmed, akini de toute façon, bon courage, bonne continuation. Aql-aɣ yid-k. Akka, aql-aɣ yid-k, alamma d ṭṭerf. Fahma, vive la Kabylie, vive Imaziɣen. Vive la Kabylie. Ttḥadar iman-ik a Dda Ḥmed. Au plaisir, ncallah. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Ṣaḥit a yemma. Salut. Ṣaḥit a yemma. Des mots qui encouragent, voilà, wigi ttencouragin-aɣ-id. Azul fell-ak, Kader Ḥeddad, azul, Nassim Saɛd, azul, Suhil, azul akk fell-awen. Qualité, défaut, c'est vrai, d tagi d ddunit, ur nezmir ara, nul n'est parfait, à part Rebbi, y a personne qui est parfait. Nesɛa akk akkagi, nesɛa akk akka, nesɛa akk akka, wigi meḥsub ak-iqqaren keččini, keččini, keččini. Ahan a sidi ččureɣ akk d les défauts, mais sɛiɣ quand même une qualité, deux qualités. Akken tebɣuḍ tiliḍ d lɛebd, c'est comme ça, c'est ça la vie, voilà, c'est comme ça. Ak-iqqar wagi Yazin Cahin, keččini, les qualités zadent. Non, ur zadent ara, wellah ar gma xaṭi. Aql-i am nekk am kečč, kif kif-aɣ, wellah au même titre. Sauf tura ma yella teǧǧa-k yemma-k tesɛa wagguren, nekk yemma tḍegger-iyi-d 11, dinna tezwareḍ-iyi ar ddunit, dinna c'est normal, tɣelbeḍ-iyi s yiwet lḥaǧa, tezwareḍ-iyi, twalaḍ ddunit d amezwaru, yerna 3 jours après d-luleɣ. Voilà, neɣ asmi-s, 3 mois après d-luleɣ. Maɛlic. Sali-yaɣ-d Dda Ḥmed, Ḥasan Smaɛil. Justement, Ḥasan, ha-t-a yemma, ha-t-a, je t'ai invité, parce que Ḥasan Smaɛil-agi, ça me dit quelque chose. Moi, je connais un Kamal Smaɛil. Azul a Dda Ḥmed. Azul fell-ak. Azul a yizem. Amek tettiliḍ? Amek yettili Dda Ḥmed? Wallah, nekkini, je connais quelqu'un qui s'appelle Kamal Smaɛil. Ur ẓriɣ ara, est-ce que vous avez un lien de parenté, non? Ah non, nekkini, Dda Ḥmed, Larebɛa n At Yiraten d'origine. Ah, d'accord. Wagi n At Dwala. Wagi n At Dwala, donc c'est quelqu'un que je connais très bien, c'est ma place, mais c'est vrai. Voilà. Amek yettili Dda Ḥmed? Wallah, ça va, aql-aɣ ass-agi nenna-yas, on va faire un petit peu, un peu de bruit. Ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ẓriɣ belli aṭas i ixaqen ahat. Wallah, ala Dda Ḥmed, d awal-ik, aql-aɣ neqqim dagi daxel tkeṛṛust, adfel yekkat, aql-aɣ au milieu des États-Unis, tilemmast n Marikan. Ah ouais, mačči d Larebɛa i telliḍ. Ah, yak Larebɛa. Mi qqar tḍemɛeḍ-iyi-d Larebɛa, tura diɣ truḥeḍ-iyi ar Marikan. Ulac laẓi, la connexion, hudda ferɛun-nni, thuddu akk ddunit. Ulac. D ṣṣeḥ. C'est malheureux. Aḥeqq Rebbi a Dda Ḥmed, aql-aɣ qqimeɣ nettxemmim ɣef la Kabylie. Ah, vraiment, qu'est-ce qui se passe i tmurt-inna? Vraiment, c'est très, très touchant, a Dda Ḥmed. Ouais. Axaṭer, ini-yi-d, ɣer dagi, la connexion-agi, aql-i ssawaleɣ ɣer Lmerruk, normal. Ad ssawaleɣ ɣer Tunes, normal. Ssawalen-iyi-d l'Éthiopie, la Libye, normal. Mi d-isawel yiwen ɣer ɣur-neɣ, yala, surtout di la Kabylie. A Dda Ḥmed, l'aéroport, ils n'arrivent pas à gérer, un aéroport. Lɛibad msakit ḥebsen dagi. Wid yemmuten imawlan-nsen. Bɣan akk ad ẓuren, ad nẓur akk imawlan-nneɣ. Ils ont fermé l'aéroport, ils n'arrivent même pas à gérer un aéroport. Ini-d keččini amek un gouvernement pareil i k-ixdem lewqam a Dda Ḥmed. Ulac waqila, axi ulac le président, mazal ur d-yuɣal ara. Nekkini umineɣ akk ila président-agi, umineɣ ara. Umineɣ a Dda Ḥmed. Vraiment, c'est malheureux. Kan i k-d-nniɣ a Dda Ḥmed, ayen akka txeddmeḍ, normalement, yefken, tu es l'homme de l'année, l'année 2020. Ad k-d-nniɣ ayɣer. Parce que lɣaci confinés akk deg yexxamen, ça fait aṭas umi tekkseḍ lxiq. Aṭas umi tseḥfeḍ leḥwayeǧ. Aṭas i d-tessakiḍ. C'est vraiment, qu'est-ce qui t'a, vraiment, ayen akka txeddmeḍ, c'est pas n'importe qui ad yexdem. Ouais, Dda Ḥmed. Ouais. Nekkini ttabaɛeɣ-k depuis zman, nekkini ttabaɛeɣ-k seg wasmi ttabaɛeɣ les lives-agi. Asmi xeddmeɣ daxel ugaṛaj, asmi k-yettaker ula les vidéos. Wallah ar akken. Wallah ar tura mazal ttakren-aɣ-ten. Ad xeddmeɣ ak selleɣ. Ça me motive. Parce que ayen i k-id-ḥekkuɣ, d ayen akk nɛac di tmurt. Ouais. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? D ayen akk nɛac di tmurt. Vraiment, tamurt-inna nous a vraiment brisé a Dda Ḥmed. Nɣan-aɣ. Safi, ka ttwaliɣ, nekk ruḥeɣ dans 2016 ar dagi. Yak a Dda Ḥmed? Oui, oui. Voilà, belli sma la situation, ça s'empire. Yerna ttwaliɣ belli la Kabylie attan en danger. Attan en danger réel a Dda Ḥmed. Parce que tamurt-inna Lezzayer, ils sont en train de, attan ad tt-id-ttqaraɛen akk. Ad tt-ttqaraɛen les Turcs, ad tt-ttqaraɛen les Qataris, ad tt-ttqaraɛen les Américains, ad tt-ttqaraɛen akk. Ad tt-ttqaraɛen les Zeddimuḥ, ad tt-ttqaraɛen les Algérois, xas ini-t-id. Wa Dda Ḥmed, wa Dda Ḥmed. Lɣaci-nni akk meḥsub ɣer ma ttuɣalen ar deffir. Lɣaci-nni akk meḥsub qqaren, ttnadin. Les Zeddimuḥen-agi, les Algérois, xedɛen la Kabylie s xedɛen-tt. Xedɛen-aɣ di lgirra-nni. Amek ṭṭfen Ɛmiruc? Ɛmiruc, amek i t-nɣan? Ci d Alger ceggɛen Aɛraben. Kan filtren-as le maquis. Yasef Saɛdi, la bataille d'Alger. Anwa-t izzenzen? D taɛrabt i t-izzenzen. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? I Leqbayel, il faut qu'ils se réveillent, a Dda Ḥmed. Il faut qu'ils se réveillent. Mačči tura ma yettqar tura deg wakken ur aql-iken di Marikan, aql-iken deg winat. C'est pas ça. Nekk, par exemple, mačči ass-a teqqar la Kabylie, on va rentrer. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? Oui. Non, mačči d ayen. Ini-yi-d keččini, aql-ak di Marikan, aql-ak tbeɛdeḍ u yerna txeddmeḍ i tmurt-ik. Ahat tebniḍ axxam, tettawiḍ iṣurdiyen ar tmurt taqbaylit. I l'Algérois, 100 kilomètres, ḥaca ayen ara yawi. Lbexsis, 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 zzit zzaytun, yexla la Kabylie, ulac acu d-yettawi. Jamais, aql-aɣ-id dagi. Muqel akka le soutien i nxeddem, dagi di Fransa kan, akka le soutien, chaque dimanche, il y a une action de la part du MAK, aḥuddu aḥunnu fell-asen, chaque dimanche, il y a une action, i wigi ttawin ar lḥebs, les jeunes-agi. I nutni d acu xeddmen? Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Ma akken ara tleɛb l'USMA contre la JSK, les Algérois supportent l'USMA. Jamais ad tafeḍ yiwen n JSK. Jamais. Effectivement. Et que j'ai des membres de la famille dans Lezzayer, supportent l'USMA, qui supportent xas Leqbayel. Ah, yerna zik-nni mačči l'USMA isem-is. Niqa isem-is Kabyle Algérois. L'USK. Kksen-asen l'USMA, zdat wallen-nsen. Mazal kan asen-ttarran tura musulman. Muludya, musulman, anda yella MNC musulman. Lliɣ aṭas i leḥfeḍ leḥwaǧ ar ɣur-k, ha? Tagi dɣa d l'USMA, Fransa, c'est une création, asqa Lezzayer, c'est une création française, ar ɣur-k i t-neḥfeḍ. Vraiment, aṭas n leḥwaǧ i leḥfeḍ ar ɣur-k. Nesli tagi, mais c'est vrai, Schneider, s wacu i tracé l'Algérie, le Maroc? C'est la règle. C'est la règle. Puisque d l'Algérie i yesɛan, uma yesɛa Ṣṣeḥra Lɣerbiya-agi. Il appartient pas, c'est pas un pays, il appartient au Maroc. Tracé le Maroc. L'Algérie, l'Algérie, Ahmed tura, c'est pas un pays, c'est un territoire. L'Algérie, ça y est, c'est un territoire. Ma twaliḍ vraiment, ad taseḍ deg-neɣ leǧnas. Ulac, tous les domaines, ɛyan akk les domaines. Tous les domaines. Lɣaci ad twaliḍ lḥerraga, ad twaliḍ les suicides, ad twaliḍ vraiment ce qui se passe, c'est malheureux. D acu nezmer kan ad nṣuvi kan la Kabylie. Yerna ak-d-iniɣ a Dda Ḥmed, lukan tẓedmeḍ les forces étrangères ar tmurt-inna, ɛerḍ ad ddun yid-sen. Wallah a Dda Ḥmed ad ddun yid-sen. Zgan ddan yid-sen, zgan ddan yid-sen. Wukud nxedem lgirra? On a fait la guerre avec qui? On a fait la guerre avec Iḥerkiyen, c'est des Arabes, la plupart. On a fait la guerre avec Iṛumyen. On n'a pas fait la guerre uniquement avec Iṛumyen. Xaṭer Fransa texdem ala, tessufeɣ-d kan les archives. Ça veut dire que tebɛa akk les commentaires, akk la guerre d'Algérie, akk, finalement, voilà pourquoi tḍa liḥala-agi. Anwa ki aṭrayi, anwa ki juhden, anwa ki xellṣen, ça fait d-tafeḍ, l'histoire, ça se répète. L'Afrique du Nord, c'est une terre, les colonisateurs i d-ileḥḥun. Min ma neswa taɛellamt, min ma nuɣal d nekni. Tfehmeḍ-d a Dda Ḥmed? Vraiment, c'est, yerna ak-d-iniɣ, les Turcs, ils n'auraient pas pu faire la Kabylie. Les Français, ẓran d anat. I tura amek xedmen, c'est avec l'islamisme. Tura, xaṭer tura bɣan la Kabylie kan i qui leur reste un danger. C'est un bastion, akken yeqqar Ɛmiruc. Tura bdan-tt-id s l'arabisation, s iǧadarmiyen, s l'armée, tout ça, akken ma ẓedmen-d. Tfehmeḍ-d a Dda Ḥmed? Ad nruḥ, akken yeqqar Gbis, qeṭṭeṭ Gbis, lxuf, asma, aqbayli ttagaden, ayɣer ttagaden? Lukan ttsetḥin ttneḥcamen. Tili tu es gendarme, avec la tenue, akken ttwali-ten dagi, on respecte un policier avec sa tenue. On respecte pas avec un kalash. Tu vois? Effectivement. Dagi, il y a le respect, leqder. Fehmeḍ? Aǧadarmi dinna, la tenue-nni-ines déjà verte, on la respecte pas. Parce que c'est un arabe algérien. Une tenue verte, c'est arabe algérien. D acu txedmeḍ i tmurt taqbaylit? On peut pas la respecter. Donc, obligé ad yawi lkalash. Yerna meqqar l'armée française, asmi tella di la Kabylie, meqqar sɣarayen. Ils étaient bénis, seḥfaḍayen, teẓẓun medden. Ẓran akin ttxedmen des soins. Asmi l'armée française di la Kabylie. U yani meqqar seḥfaḍen taṛumit. Donc, mon père dinna yeɣra ɣur-sen. Baba yeɣra ɣur-sen. Mais le problème, c'est que ad truḥeḍ tura tessneḍ ar Uṛumi, ad k-d-afen akk ssebba, Iṛumyen nɣan, nɣan, alors que ixeẓẓer ur ixemmem ara belli Iṛumyen ur k-steɛmren ara, ur ruḥen ara k-steɛmren. Awi k-yesteɛmren d les Turcs i izenzen l'Algérie pour la France. Tagi d la vraie histoire. Mi tagi ur k-tt-sɣaren ara di lakul. C'est les Turcs i k-in-yewwin Iṛumyen ar din. Les Turcs kellxen, zenzen nneɛma i Iṛumyen, nnan-as awi-d xelṣeɣ-d tura, nnan-as ulac, ad wen-fkeɣ Lezzayer, yefka-yasen Lezzayer. Safi, mačči Iṛumyen ur ruḥen ara, c'est pas un pays colonisateur. Je suis pas d'accord du tout. Iṛumyen, le pays colonisateur d les Turcs. Ad nessen, tura ttruḥun ar Iṭerkiyen, ttruḥun ar Ṭrigan-agi, aɣyul-agi, wala ad ḥemmlen Fransa, neɣ ad ḥemmlen les Juifs. Les Juifs, d acu xedmen? Ils t'ont fait quoi, les Juifs? Sakwi-k, lina kan. Les Juifs wwin-aɣ-d aṭas n leḥwayeǧ. Oui. Dda Ḥmed, c'est le pays qui xedmen le vaccin du monde actuellement, les Juifs. C'est le premier pays qui a vraiment atteint la population, c'est qui xedmen le vaccin, presque 90%. C'est l'État Israël. Wigi xedmen lejmaɛ, muqel kan, xedmen lejmaɛ, ministre des Ḥubus, atan qeblen ihi le vaccin-nni, atan ihi, d acu tesnulfaḍ bac ad tqebleḍ neɣ ad tqebleḍ ara, ur teẓriḍ ara même pas. Dda Ḥmed, nekkini a Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, fehmeɣ wid yellan di tmurt, parce que ur walan ara. Ur walan ara. Tura walan akk ad d-ruḥen ar dagi, ar tmura-agi tiberraniyin yettuqeddmen, ad walan amek leḥḥun lecɣal, ẓriɣ belli ils vont changer d'avis. La ɣal msakit di tmurt, lɣaci zit sont opprimés. Ula asma ur d-teggra ara, ur d-teggra ara, ur walan ara. Ass-agi, le monde kamel yuɣal d taxxamt. Yewɛer ara fell-ak ad tkecmeḍ, ad tkecmeḍ ar Google, ad twaliḍ Marikan. Tura akkagi ma bɣiɣ ad waliɣ Marikan, rue par rue, ad xedmeɣ satellite, ad waliɣ Washington, ad ttferriǧeɣ Washington. Ad waliɣ tous les pays. Mačči am zik. Zik, c'est vrai, ur nesɛi ara les moyens, mais tura ass-agi, atan les juifs fkan-aɣ-d les moyens. Tebɣiḍ acu ɣ-d-ttaken les juifs? Ḥaca ayen yelhan. D acu ɣ-d-wwin iɛerbuben? Rregmat n Ṛebbi, aṭeyyaḥ, lewsex, ilefḍan, la violence. D acu ɣ-d-wwin? A Dda Ḥmed, ma twalaḍ Alger amek tella zik, les années 40, les années 50, amek tella tura, je préfère amek tella zik. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? Tecfiḍ akken ɣlin ɣef les 404 mačči, iɛerbuben, les 504 mačči, les 400, oui, oui, Peugeot d acu? Peugeot, c'est un juif. Renault, c'est un juif. Ayen i tettawim les 404 mačči, pas que leɛqel, yiwen lweqt akken i ẓriɣ, anda truḥeḍ, kul tiɣmert s la 404 mačči. Teqqaren les cartes de résidence, ttawin les 404 mačči. Ur ẓrin ara belli c'est des juifs i tt-id-ixedmen. A Dda Ḥmed, d lkumca, les juifs. Asmi yella Hitler, yessenger-iten, teqqim-d lkumca. Lkumca, muqel. Ils sont à 14 millions, akka tura, ils sont à 14 millions. Cukkteɣ, kan ad neḥseb les KDS, les Kabichou, les Kabichou, les Kabyles iṣeḥḥan, ad nesɛu ahat 14 millions-agi. Tura, tura, a Dda Ḥmed, tura, qqimen trois sortes de Kabyles. Yeqqim-d un Kabyle qui défend l'arabité, l'islam, l'Arabie Saoudite, lḥaṣun, t'imagines le film n Risala qui la Sofia iḍelli, tfehmeḍ? Il y a un autre Kabyle qui yeqqar d aṛumi, la civilisation française, taṛumit, et cetera. Yeqqim meskin aqbayli, dafir teqbaylit-is. A Dda Ḥmed. Normalement, c'est, xaṭer tamurt, a Dda Ḥmed, tamurt-inna attan en danger. En danger, la chose, attan en danger, attan, xaṭer tura le coronavirus-agi, c'est une troisième guerre mondiale. La chose, c'est scientifique. Yak a Dda Ḥmed, tagi c'est une troisième guerre mondiale. Mi tɛedda la période-agi, il y a une nouvelle structure géopolitique. Ad ɛawden Lǧerya. Safi, nekkni ad ɛawden Lǧerya, parce que nezmer. Ixir Muḥ ad twaḍ Lmerruk. Ruḥ ad twaḍ Lmerruk. Lmerruk, a Dda Ḥmed, nekkni les Américains, ma seqsaɣ-agi, nekkni Lmerruk i nessen. Ssneɣ l'Algérie-agi. Nekkni l'Algérie-agi, ma kien Nigeria, Nigeria, ça veut dire akk les opérateurs-nni, Orange, Free, Bouygues, atnan akk di Lmerruk. Atnan akk di Lmerruk. Effectivement. Effectivement. Nekkni dinna amek i xeddmen, xeddmen zeɛma l'usine n tkeryas, ad d-ssaɣen des voitures. Daxel ikarṭun, tettmontin, l'usine, mačči l'usine n tkeryas, la, la, aɣ-itt-id direct axir, aɣ-itt-id direct axir. Dda Ḥmed, tamurt-inu tesɛa lsas. Iruḥ-d yiwen am Bumedyan, illettré pareil, a Dda Ḥmed. C'est-à-dire, un illettré, acu n Bumedyan? Iruḥ-d, iwwi-d une armée fanatisée, l'islamisme, l'Orient, lecɣal, l'Orient, iḍeḍ-iyi-d, ur d-nni ara ɣef ṣṣeḥ. Timura, a Dda Ḥmed, d wid yeɣran, d wid yeɣran di la loi, droit, la philosophie, i d-ixeddmen timura. Ruḥ ad tṛuḥ la constitution américaine, ruḥ tuc-itt. Ruḥ ad tṛuḥ tuc la constitution américaine. Parce que wid i tt-id-Marikan, wid i tt-id-ixedmen, d lɛibad, yeɛni a Dda Ḥmed, acu s-qqareɣ? Ma tḥewwes akka di Marikan, qqar-as heureusement wwḍen ileɣman ar dagi. Heureusement wwḍen ileɣman. Xaṭer, parce qu'il y a un océan. Qqar-as kan lḥemdullah. Nekkni la ɣaleb a Dda Ḥmed, tettwaliḍ l'Afrique du Nord, ttruḥen s ileɣman. Voilà, amek ɣer-aneɣ ttaḍsa. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? Nuni, les vrais Arabes-nni ḥercen, xedmen timura-nsen. Ruḥ ad twaliḍ keččini Dubaï, ruḥ ad twaliḍ Qatar, ruḥ ad twaliḍ Bahreïn. Nekk les Américains, teqsas, qqaren-ak ceggan-ten ad xedmen, ccɣel, c'est des coopérants. Sɣarayen dinna herkuli. Lbaḥrayn, Lkuwayt. Ur d ḥercen a Dda Ḥmed. Ttavansin akk, ẓriɣ, ils sont en train d'avancer au détriment des Algériens, i yettarran iman-nsen d inselmen neɣ d Imaghrébins. Ils sont en train d'avancer s wigi. Imagine-toi tura, chaque année, ad ttawin iṣurdiyen, ula iṣurdiyen ad ten-ferqen i imeɣban, neɣ ad ten-yefk i gma-s, ur yesɛi ara axxam, ad t-yawi di l'Arabie Saoudite. Ruḥ ad tuqam kra n Lyaman, ruḥ, ruḥ, amek i ten-rran, ruḥ, les musulmans wigi, ruḥ am kra n Lyaman. Ruḥ mi d-intervenu ussan-agi, le président-agi Biden, akka sen-yeqqar, arrêtez la guerre. Ara temsakit la Somalie zik. I tqaden i musulmans wigi a Dda Ḥmed. Aǧu, ulac msakit, aẓriḍ Lyaman, Ccam, wigi akk i yettkala, wigi daxel ttxelliṣen. Ils sont en train de payer ddeɛwessu n teqbaylit. U akka ixelleṣ Bumedyen ddeɛwessu n teqbaylit, akken i tt-ixelleṣ Saddam Ḥusin, akken i tt-ixelleṣ winna Qeddafi, akken i tt-ixelleṣ Ḥmed Uyeḥya ddeɛwessu n teqbaylit. Wigi akk tura, Leqbayel-agi akk yefkan afus, les KDS-agi nesɛa, les indicateurs-agi, aḥeqq Rebbi ar d ad txellṣem, ad xellṣen afuḥan. Wellah ar d ad txellṣem, ad tettferriǧem. Dda Ḥmed, tura ma neqqar ad txellṣem, ad txellṣem. Numa ɛla qlam sakin sacrifice des générations. Acḥal n jeunes sakin ad ttawin leḥbas? Acḥal n jeunes ay ttufrin? Kini, je comprends les jeunes llan di tmurt. Il y a la frustration, il y a, ayen akk i d-yeḥka Sufyan iḍelli, parce que tebɛeɣ live n Sufyan, n Buzgan. Vraiment, d acu les jeunes, xaṭer timura, Dda Ḥmed, i t-isbeddayen timura, d axeddim, d la confiance, mačči la religion, mačči. C'est axeddim. Axeddim, a Dda Ḥmed, d la confiance. I ixeddmen timura. Travail. Ad twaliḍ dagi, ad twaliḍ dagi di Marikan, qqar-as mi ma nuɣal akkin-nna, mi ma nuɣal akkin-nna. La, des fois, Dda Ḥmed, mi ma nuɣal akkin-nna, mi ma nuɣal am tmurt-agi, nesɛu tamurt, aqader leǧnas. Et pourtant, l'Algérie-agi, pays-agi, di Algérie, ad twaliḍ, Allah ibarek, acḥal yesɛa, qrib 2 millions kilomètres carrés. Mais a Dda Ḥmed, zayen, kini wala belli je suis convaincu belli tamurt-ina ruḥ ar leɣliq. Mačči d ayen akk ara iqeɛden. Wagi, meḥsub, je suis, a Dda Ḥmed, convaincu. Ulac tadrimt, ulac leqraya, ulac l'éducation. Iḥemmel mazal s taɛrabt. Une langue morte depuis sept siècles. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? Ihi d les sentiments. C'est pas les sentiments-nni, cciɛar akken qqaren s taɛrabt. Il faut passer à l'action. Au moins, on récupère notre Kabylie. Ihi a Dda Ḥmed, on va retenir notre Kabylie, nekkes akk tagi. Aṭakus Leqbayel, neɣ nekkes-id zzal, neɣ la fierté-nni mal placée, ilaq ad tt-nekkes tinna a Dda Ḥmed. Ilaq ad tt-nekkes. Nekk j'ai appris dagi lḥaǧa di Marikan, tout le monde est pareil. Dagi ḥefḍeɣ dagi di Marikan. Nxeddem dans les usines. Nekkini, ɣliɣ-d avec le maire et la caisse, ɣliɣ-d chef daïra et la caisse, normal, xedmen la chaîne, xellṣen, ulac tinna, sɛeddi-t-id kan, sɛeddi-t-id kan, xas ad iɛeddi chef daïra, neɣ ad iɛeddi ccix lǧameɛ, ulac dagi, ulac. Kif kif medden. Ça n'existe pas, ça n'existe pas, ḥaca-kem. Apulisi, nekkini a Dda Ḥmed, yettu apulisi, ttuɣ tasarut daxel tkeṛṛust. Ruḥeɣ s axeddim, ttuɣ sdaxel, sawleɣ-as, même pas a Dda Ḥmed, xemmeɣ 911-agi, 911-agi, ẓer Dda Ḥmed, même pas 2 minutes, ipointi. Yekkes-iyi tawwurt-nni, yekkes-iyi tasarut, thank you, vraiment, yerna twaliḍ, Allah ibarek les Américains, d acu ṣṣifa, d acu lqedd, d acu, Dda Ḥmed, ass-a, mbeɛd ttawhameɣ kan, uɣaleɣ ttawhameɣ. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? Dagi, parce que ixeddem axeddim-is. Il fait son travail. Il fait son travail, et puis pour ça, yerna iḥemmel tamurt-is. Iḥemmel la terre-ines. Nekkni ad iruḥ yiwen dinna d apulis, ad k-yini xubza. Lxubza, acu-tt lxubza? Lxubza. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? Leḥḥun par amour de la patrie. Leḥḥun ad k-yini gain facile. Ḥemmlen akk le gain facile. Même Iṛumyen, asmi yettrekruti. Xaṭer Iṛumyen mi ffɣen, ǧǧan-asen-d la recette. Ǧǧan-asen-d la recette, amek i ḥekmen, ǧǧan-asen-d kullec. Ǧǧan-asen-d kullec Iṛumyen. Voilà les résultats. 60 ans après, ah, les résultats, a Dda Ḥmed. Voilà qu'est-ce qui tura acu yeḍran di tmurt-nneɣ. Mais justement, d ass-nni i xedmeɣ yumayna, nexdem, nniɣ-as, enfin, j'en ai fait un live, dɣa waqila akked Sufyan, fket-aɣ-id le bilan tura, atan 62 ass-agi, fket-aɣ-id d acu trebḥem tura s wannect-agi, neɣ mazal ad tavansim. Parce qu'ils ont un autre projet de leǧwameɛ. Waqila 230 mosquées encore à construire. Ils ont des projets des casernes militaires, axan ččur ar da, as-tiniḍ deg winat, Afghanistan i nella, rnu-yas les projets, les brigades gendarmerie, rnu-yas les projets, les tribunaux, chaque tribunal. Pour rien, Dda Ḥmed, pour rien. Fkiyi-d, pour rien. Pour rien. Iwacu-tent, iwacu-tent? Bac ad ɣ-rren, ad k-qqareɣ, atan sxeṣren-aɣ kullec. Imagine-toi tura, ayen yellan, la police, la gendarmerie, lɛesker, les juges arabes, les procureurs arabes, lwaliwat, les chefs d'arrêt, akk ayen yellan, lebba aɛraben, iɛerbuben di tmurt taqbaylit, égal le nombre n les jeunes n tmurt taqbaylit. C'est-à-dire, dayen tura meḥsub, nesɛa deux Kabylies, yiwet arabe, yiwet Kabyle. Tura, wid, tina arabe, ils sont armés, ṭṭfen akk imekwan, sɛan aṣurdi, Leqbayel-nni-nneɣ msakit ara ten-tterkaḍen, ara ten-ttkellixen, ara ten-sganen s Leqran. A Dda Ḥmed, zemreɣ ad gezmeɣ awal, ah? Oui. Aṭas n Leqbayel i yefkan afus a Dda Ḥmed. Axaṭer, atan ttwaliɣ-ten dagi, ttwaliɣ-ten ad iruḥ, ad ixdem un faux compte, ad yi-d-yergem, ad yuɣal ad ixdem un faux compte, ad d-yergem, ad yuɣal. D acu lfayda i tesɛiḍ tura ma txedmeḍ des faux comptes, ad d-tregmeḍ ad truḥeḍ, ad d-tregmeḍ ad truḥeḍ, ad d-tregmeḍ ad tuɣaleḍ. D acu lfayda tesɛiḍ s les faux comptes-agi tura? Qu'est-ce que tu as quoi? Tu gagnes quoi? Est-ce que trebḥeḍ aṣurdi? Wellah ma trebḥeḍ, wellah ar asmi ten-id-ttawin ar lbir, ttxelliṣen-ten 300 000 waqila i la nuit, 300 000 la nuit bac ad brouillin Facebook, aḥeqq Rebbi ma tuqeɛ-iyi. Ass-agi, keččini, tu gagnes quoi quand tu fais un compte, ad terẓeḍ aqerruy-ik, ɣiwel, Facebook, xdem-as, efk-as isem-ik, a sidi, ad tkecmeḍ ar Ḥmed Aberkan, bac ad s-d-tiniḍ ad ddin yemma-k neɣ aɣyul, umbeɛd ad k-blokiɣ, ad truḥeḍ diɣ ad d-tuɣaleḍ. A Dda Ḥmed, ula sidi Allah, a Dda Ḥmed. Nekkini ma kerheɣ yiwen, a Dda Ḥmed, ur keččmeɣ même pas live-is. Ur ttwaliɣ ara même pas. Je le regarde même pas, ur keččmeɣ ara live-is. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? Acu ak-d-iniɣ a Dda Ḥmed? Bon, voilà, xaṭer peut-être les bɣan ddalil. Yak a Dda Ḥmed, tanemmirt-ik. Aḥuddu, aḥuddu fell-ak. Amek ttwaliɣ tamurt-inna, xaṭer d tamurt-inna kan i ɣ-icewwḍen a Dda Ḥmed, en particulier tamurt taqbaylit, xaṭer attan attan dans le danger. La Kabylie, enfin l'Algérie, ta l'Algérie, dayen, tenna han, ruḥ. Qqim cwiya la Kabylie-agi-nni, normalement, grâce à toi, grâce à wigi irkelli, voilà, les jeunes i ixeddmen irkelli les lives irkelli, et ils ont éveillé des consciences. Dɣa c'était le confinement, lɣaci irkelli, xas que tessexdameḍ un style direct. Tessexdameḍ la langue de bois. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? Tura ma yella ad nesɣumi ṭṭal s uɣerbal, iwacu ara d-nɛeddi? Ina mi k-d-yenna akken yiwen, dɣa xaṭi twala kra les commentaires, en quelque sorte, yiwen akini, siḍa tuɣmas, yiwen akini, d leɛmer, acḥal d leɛmer ka txeddem cwiya, k-d-yenna a Dda Ḥmed, ad k-ttwaliɣ jeune. Yak a Dda Ḥmed, nekkini ad k-ttwaliɣ jeune. Nekk ur ẓrin ara belli d Ṛebbi-nsen i d-iceggɛen. D Ṛebbi n Waɛraben i d-iceggɛen ad d-sakiɣ aqbayli. Nekk ad k-ttwaliɣ d aqbayli, d azeggaɣ akked amelḥan irkelli. A Dda Ḥmed. Voilà, je t'encourage. Ayen akka txeddmeḍ, vraiment, c'est magnifique. Umbeɛd, yella yiwen contre neɣ yella pour, axaṭer d twaliḍ, d lweqt kan i ɣ-yeǧǧan ad njuj liḥala-agi, mačči d ur nxeddem ni un clan ki, ni, d lweqt, pendant 60 ar tura, voilà les résultats, a Dda Ḥmed. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? D ayen i ɣ-yeǧǧan, voilà, on va faire ce constat. Tfehmeḍ a Dda Ḥmed? Voilà, tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Tanemmirt-ik, aḥuddu, aḥuddu fell-ak. Tanemmirt a gma. Ṣaḥit. Tanemmirt. Dda Ḥmed. Ṣaḥit a Dda Ḥmed. Tanemmirt. Ssefraḥen akk wigi, ma ɣ-ttwalin un peu partout, di Marikan, d ayen yessefraḥen akk. Yiwwas kan ad d-yas wass-im, yiwwas kan ad tendemmeḍ. Ɣeḍneɣ ddnub i yiri-m, a fell-i aṭas i tleɛbeḍ. Mennaɣ ad yejreḥ wul-im, tayri-m ara tt-temlileḍ, ad tettnaɣeḍ d ṛṛay-im, ɣef Ḥmed teddem-it tayeḍ. Ah, asdegdeg, ah. S imeṭṭi ad reglent wallen-im, s imeṭṭi ad reglent wallen-im, d ṭṭlam ad t-id-temlileḍ. Ad tettnadiḍ tafat-im, kemm d lehna txulfeḍ. Ad yeɣli ula d lqedd-im, di lqaɛa ur tettenkareḍ. Ad heddrent tezyiwin-im, ad teẓreḍ akken tuɣaleḍ. Ad yemḥu ula d lferḥ-im, s idis-im ur di tẓerreḍ. Ad teswi ṣṣifa n wudem-im, a gar tullas ur d-tettbaneḍ. Ad tettlummuḍ deg yiman-im, ass-nni mi ara d-tfiqeḍ. Deg yilsawen ad yerẓag yisem-im. Anwa wagi ara tɣiḍeḍ? Anwa wagi ara tɣiḍeḍ? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Aql-aɣ nqeṣṣer ciṭuḥ yid-wen. Ciṭuḥ kan i yelhan, ciṭuḥ kan i icebḥen. Vraiment, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ad nwali, ma ur neɛya ara, akka ciṭuḥ ad d-nuɣal, ad nkemmel, ad d-nsali lɛibad-nneɣ, ad nwali un autre sujet, bac akken ad nqeṣṣer cwiya. Tanemmirt.